È tengnga perbincangan jiyâ, tiba-tiba Karina bân Doni dâteng amobilan. Sisi pun atanya sapa jiyâ, Jordan pun ajâwâb ajiyâ sapopona bân cewekna. È dinna' kèna, Karina bân Doni pun langsung ngabâlâ bahwa satèya Karina rèya teppa' ngandung ana'na Jordan. Sakèng takerjhâddhâ Sisi, Sisi pun langsung dhuli nyèngghâ dâri romana Jordan. Jordan pun nabâng Sisi sampè' kalowar roma bân berusaha kaangghuy ajellassaghi bahwa Jordan rèya ta' kalèro. Tapè Sisi ta' parcajâ amarghâ Karina rèya la ngandung ana'na Jordan. Sisi pun akhèrra nyèngghâ bân putus bân Jordan kèna, padahal Jordan rèya ta' kalèro. Tapè dâ' remma polè, orèng la ngandung paghi' bâdâ emma'a kèya ta' yâ. Doni pun ajellassaghi dâ' Jordan bahwa Karina rèya ana'na Pa' Bupati, dhâddhi mau ta' mau Jordan kodhu tanggung jawab, jhâ' cem-macem kakè ta' bisa pa-apa. Akhèrra, Jordan pun kèng coma bisa neng-enneng bân narèma apa bâdâna. Sampè' neng sèttong arè sakèng posangnga, sakèng stressa Jordan amarghâ ètodhu, amarghâ èfitna, akhèrra Jordan pun molè è dâlem kabâdâ'ân sè mabu', sedhengan Karina bâdâ è romana ju'-toju' nang-tennang. Padahal Jordan rèya èkennal kalabân rèng lakè' sè tadâ' ghulina. Bân tiba-tiba Sisi entar dâ' romana Jordan kaangghuy aberri' kakanan dâ' Karina. Karna Sisi rè tao Jordan ta' andi' pa-apa, nèser Karina bân bhâji'na. Sisi pun entar amaèn bân aberri' kakanan. È bâkto Sisi amèdhâ molè, tiba-tiba Jordan pun nabâng bân berusaha ajellassaghi polè bahwa Jordan rèya ta' kalèro.